Christian. But please, I pray, don't run away from storms. And that's a natural thing that we do, you know? We want to run away from our storms. No, wait. God has a purpose for that storm in your life. When storms hit. And remember, storms, when they hit, they hit. They hit hard. They hit good. E a veimama ni ulutaga, ni sa na oti na soqoni, o iko qai vakaotia na vo ni veimama ni ulutaga. I have to confess. A dua tani tale na itukutuku au approach-taki kina meu vunautaka. Ia ni oti neitou bose mai na talatala soqosoqo lotu kei Pastor Jenny mai Mount Gravatt. Sa kerei ke rawa ni da rogoca na itukutuku nikua. Na cava? Ni laba na cava? Ni liwa na cagi kaukauwa? Ni ravuravu na cava? What do we do as Christians? So that's our title for the day, When Storms Hit. Dua noda masu. Turaga, ena vo ni vica na miniti oqo keimami sa kerekere, keimami kerea na qasenivuli levu, na dau ni veivakatavulici na Yalo Tabu me tiko vata kei keimami ka vosa vei keimami. Vakavulici keimami ena ulutaga oqo, Turaga, me rawa ni keimami suka i ke, me keimami kauta vata kei keimami na itukutuku cava o ni gadreva me keimami vulica. Me yaco ga na nomuni lewa ena itukutuku oqo, Jisu na iVakabula. Au vakila na tevoro e sega ni taleitaka na itukutuku oqo. I know. He'll do everything to distract us today. Ke o ni sa via kana, ke sa 12 ga na kaloko, sa vosa na kaloko e kete mo sa via kana, au kerekere. O sa tucake mo lai kana. Ia na tukutuku nikua ena vakacavari sara mada me yacova na kena iyacoyaco. Bula Lewa. Na wale. Keirau lulu na ori koya sa auta tiko mai nomu transfer letter. Baleta o tata na nona sa tiko qo. Na wale, na wale sara. Io, na cava, storms. All storms are bad, yeah? There is not a good storm. And storms come in many form. Some are big, some are just medium, some small. But they all have a very negative effect. Yes? No one likes storm. So na gauna o ira na cava qo, vei keda eda sa dau sotava oti mai na cava. O Queensland ni ra qo e sega kina na cava. Vei kemudou na tiko mai cake, au kila ni dou sotava mai North Queensland. Mai Viti. Keirau veitalanoa tiko vata kei na dau lotu mai Springfield, na bogi ni tou masumasu. O tamai Mili. Talanoataki tiko na nona koro mai Kadavu. O, na cava, na cagilaba, cyclones. One after the other. Ia e dua na ka e tukuna o koya e vinaka. Na veitarataravi ni cagilaba vei ira, e veiveisau na nodra vale, yes. Yes. Sa sega na vale, kila na vale ga me rawa, linitu, sa sega. Vale kaukauwa. Ya na vinaka ni cava. Ya na vinaka ni cava. Ke sega na cava? E lalaga bitu tu ga, se vakacava? E lalaga sasa tu ga. So in some cases, storms are good. Apply that in our own spiritual lives. So na gauna e liwa na cava, e vakavuna meda masu, yeah? Ni sega na cava, sega na masu. Ni dua na cava, o masu vakatini. Kena ibalebale, ke tini na cava, good. Praise the Lord. O masu vaka 100. Io. When storms hit people, there's a purpose for those storms. God sends storms, yeah? Yes. The devil sends storms too, yeah? And some storms, it's out of our own creation. Yeah? Yes. Yes. Brian House, he is an oceanographer. Tukuna o koya, we can now create storm in a lab. Wow. We can create cyclones as hard as 200 or 300 kilometers an hour. E caka vakacava qo? Or just form, create a warm air about 26.5 degrees Celsius on the surface. When the warm air rises, it creates a low pressure. That's how storms or cyclones are formed. Dua na tiki ni Vola Tabu oqo me noda base nikua, ena mataka nikua. Kunu mai na imatai ni Pita na wase 4. Can I have your clicker, please, Sam? Dear friends, do not be surprised at the what? Fiery ordeal or storm that has come to you to test you, as though something strange were happening to you. But rejoice inasmuch as you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Me da kakua ni dau kidacala se kidroa na lewe ni lotu ni yaco mai na cava? Na dredre, na storms na noda bula. There's a purpose for that. Ia levu na gauna, we hate storms, don't we? We want to run away from storms. Before the Lord completely speaks to you in that storm, you want to escape. And you miss out on the message that God has for you on that particular storm. Me da kakua ni dau kidacala se kurabui na lewe ni lotu ni yaco na tiko yavavala ena keda maliwa. Wait, when the storm comes down, stay still. Jesus has got a message for you in that particular storm. Amen? Qo e dua na storm dina qo e yaco. We have no time to read through the story. Ena Cakacaka na wase 27. Nona kau vakavesu sobu o Paula me lai veilewaitaki mai Roma. Talanoa rogorogo vinaka. O koya na storm qo se na cava qo e tiko sara ga na yacana. Dou kila na yacana? Urokilitoni. Urokilitoni. Na yacana e vakayacataki sara ga na cava qo se na cagilaba qo. 266 passengers were on board, including Paul. O ira na kaimua kei ira kece na kaivesu. E biubiu mai Sisaria, i Maira, kei na dua na yanuyanu lailai vakatokai o Havens, o Fair Havens, ena baravi kei Kiriti. Sa biu o Kiriti, sa tekivu me liwa na cava qo. E tukuna kena italanoa, niu wilika na tiki ni Vola Tabu qori. E rua na macawa, qo e dua na cava balavu. 2 weeks. Wow. Can you imagine? 2 weeks vanua mamaca, that's okay. 2 weeks in open sea when you are bombarded with storm. Can you imagine? Na taro eda taroga, how did they survive? Good question. Meu sauma vakalekaleka because the man of God was in the boat. Yep. Okay? Na vanua o tiko kina na lewe ni lotu, when there is a storm, people rely on you because you know the message. O iko vata kei au vaka daru tu velovelo tiko ena vanua eda tiko kina. Ni liwa na cava, ni tataba mai na cagi, we stand firm because of Jesus. Qai lako sobu na italanoa. Wilika sobu, wilika sobu. Tikina e 21, qai lakolako. E tiko o koya na centurion, o koya e liutaka na ilakolako. Kei koya na taukei ni waqa. Sa na kaukauwa ni cava, sa vaka me sa lai liuliu o cei? Paula. Sa sega ni qai rogoci, qai dua na ka, "Hey, let's go and ask the man of God." Sa lai tarogi o Paula. Sa qai tukuna o Paula, "Raica, na ilakolako oqo, ni vakacegu, ena sega ni dua e cava? Ena sega ni dua e mate. Ena voca ga na waqa, ena sega ni dua e mate. Ni vakacegu tiko." O kila vakacava? Ka e dua na tikina tiko sobu ra qori. Na noqu agilosi, e vakacava? O koya talevi au mai na bogi. O. Na kena vosa vavalagi, au taleitaka na ka e kaya o Paula. He is not only my angel, but whom I serve. Oh. Vei au noqu vakasama, kevaka o Paula ya, whom I serve. Oh, this is none other than Jesus. Yeah? Yeah. This is none other than Jesus. Ni vakacegu tiko. Ena sega ni dua e mate. Na cava oqo ena wabilaki keda na kena kaukauwa, but there will be no life lost. Wow. Lesoni levu ra veiwekani. Ni dau liwa na cava ena noda matavuvale. Ni dau liwa na cava ena loma ni soqosoqo lotu. Matai ni lesoni me da be a Paul. Be firm. Be at peace. Don't let storm discourage you. There is someone there who's bigger than your storm. Amen? Yes. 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 Karua ni lesoni me da vulica na italanoa oqo. Ni sa liwa mai na cava, me ra sa cici mai vei iko na lewe ni matavuvale, lewe ni soqosoqo lotu. Me ra sa mai taura ivakasala. Solia na ivakasala e solia o Paula. Kakua ni solia na ivakasala na lako mai nomu vakasama. Okay? Levu na gauna eda dau vaya. Na ka gona nomu, oh, io qo, cakava qo, cakava qo, cakava qo, cakava qo. No, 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 no. Rogoca na italanoa tiko qo. O Paula ni solia na ivakasala, e solia sara ga o koya na ivakasala e dina, na ivakasala e lako mai vua na Kalou. Baleta o yau tamata ga. There is no words of encouragement to give someone in a storm. Because na storm e lewa na Kalou, se vakacava? Storm is nature. Storm is something beyond our power. We cannot control storms. Only he who has a say over the storm will be able to encourage you during storms. Amen? That's what Paul did. Lako sobu na italanoa. Dua na ka tale i ke. E so e dau yaco na cagilaba, yaco na cava. O ira sega ni dau masu, era sa qai dau tekivu me masu, e vakacava? Io. Dua na bunigone mai na koro sa mate. Bunigone ni Vaturova. Dua e Vaturova tiko e? O Iesu e vola e Vaturova, o vosoti au, dau vosoti au. Io. Qo na bunigone vosavosa ca. Dau vosavosa ca. Ia ni sa liwa na cava? Qo na bunigone dau masu. Sa lako tu ga na masu, lako tu ga na masu, lako tu ga na masu. Keimami sa cudruvi wale na gone ni keimami veiciciyaki tiko na gone ni masu. Gone dau masu. So vei keda vaya, sa liwa na cagi qai via masu. Na italanoa oqo, au sega ni raica vakadua ni o Paula e kacivi ira mai. Okay, mai, mai, mai. Mai, mai masu mada, mai, mai masu. E sega. Baleta na cava? O Paula sa masu oti mai. Masu rawa ni dau bera ni liwa na cava. Ia? Kevaka da qai masu tiko ni liwa na cava, masu vakacava? Masu ni leqa. Isa lai, o Jisu a maka ni Alou ni leka. Ia? Io. Masu rawa tiko. Baleta kila na cava? Ni oti na storm qo e dua tale. Dina? Io. Lewe ni lotu, me da, ke sa tiki noda bula na masu kei na lako vata kei Jisu ena veigauna, whatever storm comes. Amen? Yeah. Whatever storm comes. Because na cava e sega ni dua ga. E rua, e tolu, e va. E so e tiko qo. Woo! A levu na cava. Ia sa tiko ga. Ia dua ga na ka au kaya vei kemuni. O ira era sotava mai na cava, o ira e kaukaua, e vakadeitaki na nodra vakabauta. Emeni? Io. Au a vakayagataka dua na illustration. Au sa leqataka tiko, niu na vakayagataka qo, au na baci lewai. Au na baci lewai. Au sa leqa. Au sa leqa sara. Ia au sa veireki tiko, sa yali na duru lotu. Au a kaya tiko na vuniniu. Na vuniniu mai Taveuni, Vanua Levu, vuniniu kaukauwa. Na vuniniu mai Tailevu e malumalumu. Baleta ni liwa na cagi, e wai rai ina tiko na vuniniu mai Vanua Levu. Ni gauna sa lai cagilaba. Dua tu mai Tailevu e sega, malumu tu na vuniniu dua tu ga. Breeze, na? Au a vakayagataka na illustration, au qai curu i tuba na siga levu au vunau kina. Au qai curu se bera tale lululu. Qo, qo, lako mai ke, lako mai ke, lako mai ke. Ia na duru lotu ya sa tiko mai Sydney nikua. You know, that's just an illustration. Na levu ni cava o sotava, it will make you a strong Christian. But please, I pray, don't run away from storms. And that's a natural thing that we do, you know. We want to run away from our storms. No, wait. God has a purpose for that storm in your life. Qo tale dua. Da kila na italanoa qo. Ia ra veiwekani, me qo yaco ni bogi, okay? Da kila na italanoa qo yaco ni bogi. Na siga before this, na siga ni liu, o Marika e tukuna, vunau o Jisu. O ratou na tisaipeli qo, o ratou vunau, vosa vakatautauvata. O Maciu tukuna, sa qai oti sara mai na ratou kaulotu, evangelism, healing. You following? You following the story? Io. Yakavi ga ya, ratou vodo i waqa, qo. Vakatara me na Kalou. Jisu e moce, lako mai na cagi. Kaya na noda iVolatabu na tikina qori, the storm was so hard, it beats on the boat. Beats on the boat, really, really bad. Me yacova ni sa curu mai loma ni waqa na cava? Na wai. Sa curu mai loma ni waqa na wai. Sa otioti sara ni ka, ratou sa sega ni kila, o, sa oti neitou kila vakakaiwai, kaimua, dauqoli, sa oti, sa qai vakayadrati o Jisu. Sa qai vakayadrati o Jisu. Sa qai oti mai na veivakalotutaki qo. Sa qai oti mai na healing qo. E? E vakacalaka na storm qo? Sega. Sega ni vakacalaka qo. Au a kaya tiko vei ira cauravou kei na goneyalewa, after every mountain, every hill, there is a what? There's a valley. Cava na inaki ni valley ya? Gear you up again because you are going to climb another hill. Don't go and sleep under the valley, no. Sega. Na valley qori e vakarautaki iko wale ga, baleta e dua tale na storm e tiko mai liu. Okay? Io. We talk about Jacob's time of trouble. Yeah? Who will survive that storm? E dua na wiligusu eda wasea tiko na Sabbath school na macawa sa oti. I think it's found in Revelation 6. Yeah. 17. O cei ena yatedei me cava? Me tudei rawa. Ragone. Kevaka o sa bale tu mada ga e dua na 25 knots. How are you going to survive 150, 300 knots of storm? So storms are there for a purpose, church. Storms are there not to break you, but to build you up. Storms are there to prepare you because there are other trials coming ahead of you. Kena italanoa da sa kila. Dua na ka e tukuna o Jisu vei iratou. Cava ka o Jisu, tarogi iratou o Jisu, dua na taro. I vei na nomudou cava? I vei na nomudou vakabauta? Ragone. E, dou sa qai vunau wale tu ga mai na Noa. Dou kaulotu wale tu ga mai na Noa. Era vakabulai tu na tamata ena Noa. A cava sa mani tiki kemudou nikua? Sa bera ni 12 na aua. What? Sa raica tiko ga na noda bula. Ya na ivakarau ni noda bula na tamata, tabu yani. It's sad. And when storms comes, what do we do? We run and we point fingers. O iko, o iko ga, o iko ga, o kemudrau ga. No, no, no. You have no faith. Where is your faith? Qo ra tisaipeli, ra veiwekani. Qo na tisaipeli, eratou kana vata, eratou lako vata kei Jisu. Sega na vakabauta. Sega na vakabauta. That's why the Lord allows storms in our life. We search our hearts. How solid is my faith? Where is my faith founded? In church activities or in Jesus, who is the rock of all ages, the true foundation of our faith? Vinaka na mai lotu. Vinaka na mai lotu. Ia vei keda ka mai lotu wale tiko ga just for the sake of it, without Jesus, I tell you, the next storm comes, you'll be flat. O na davo. O na davo. O Jisu ga na inuinui ena gauna ni cava. Sega ni lotu, ka vinaka na lotu. Sega ni noda vakaitavi ena lotu, ka vinaka oqori. Ia ni yali o Jisu, liwa mai na cagi. Oto. O na ada. Tavale? O na ada. Dua, koya na italanoa qo, e? Strong winds, they beat the boat. The boat was almost capsizing. They were desperate. They were frightened. Kaya na spirit of prophecy, the only mistake they did was they sought Jesus at the last. Ei, sa. Ia, noda bula, se vakacava? Ni dua e tauvimate, Panadol. Sa oti na Panadol, cava e kaukauwa cake mai na Panadol, Leo? Nurofen. Sa oti na Nurofen, e dua tale kaukauwa cake? Io, qori. Tini ga, valenibula, valenibula levu sega ni yaga, private, sau levu. Na cava oti ni valenibula levu? Ra vuniwai, ratou sega ni vuniwai vinaka. Au na private. Sau mai na 100 na dola, 200 na dola. So what? Na bula e dredre. Ia sega. Lai sau mai 200 na dola, sega ni bula. Sa qai dina. Tou masu beka, e? Isa. A vakaloloma, sa rauta mai o Jisu. Where is your faith? Where is your faith? O Jisu mai matai ni ka ni yaco na storm, people. Please, I pray. Because he knows even before the storm strikes, yeah? Jesus knows. O koya kila vinaka sara tu ga qo. O koya na kida, ni wilika toka. Hey, o cei dau moce lutu ni levu na cava? You tell me. Remember, Jesus in his nature, he was human, yeah? He's human. O cei o Andrew ni vakatu qo na waqa? Ai, o Jisu qai moce na ita. Laivi iratou, laivi iratou. Laivi iratou, oti ga raitou. Laivi iratou, laivi iratou. Solia mai vei au, o yau kila na vesuvesu ni ka qori, iko sega ni kila. Na laca qori sa kaba, solia mai vei au. Dou taina sara na levu. Gauna sara ga eda sa maca, sa oti kina. Sa vakacava? Isa le. Keitou sa mate. Sega, sega, dou se bera ni mate. Sa bera ni dou mate, dou sa tiko ga i waqa. You know what spirit of prophecy says? Ke mani a luvu mada ga na waqa na siga oya, it was still the safest place to be. Because of Jesus. Oh, I would rather sink with Jesus than to swim alone in a storm. Au sa vakanuinui tiko. So na cagi tataba e tara tiko na nodatou soqosoqo lotu. Ia? Au a bolei rau na talatala soqosoqo lotu mai na siga me mai Robert. Qo so na cagi tokavuki. Qo na cagi tokavuki qo. Ia kila na cava? Qo sa ka lailai. E? Jeremaia 25:12. If you cannot compete with those on foot, how can you compete on those on horseback? Io. Vakacava na gauna ni a strike kina na COVID? Ha? O. E lokataki keda sara ga, da dui loka tu ena noda dui tikotiko, sa sega na lotu, da sa veirai tu ga na Facebook, da sa yaloyalo tu ga. Hello, hi, dou bula. E sa qai dua. Cava e tarava sa vakarautaka tu qo o vuravura kei na tevoro me valuti keda tale kina. Where is your faith? Oh, man. Sonny, it's already 12 o'clock. I don't know why that clock is always wrong. Yes, don't leave Jesus in time of storm, but unfortunately, that's what we do, yeah? Yeah. Don't wait till you suffer more, then you seek the Lord in a storm. Sa lailai ga na storm, da dro vei Jisu. Se vaka, it'll save you a lot of trouble. Rather than relying on our wisdom, in our knowledge, in our tutu beka loma ni soqosoqo lotu, ia na veika kece qori, sa oti, eda sa qai dau lai tini vei Jisu. Mai vale, neitou koro, vale nei rau na taciqu, sa qai nodrau vale na qase, noqu vale loganiu, noqu vale ga vaqo, wai sara. Au kila, katuba beka ga ni vale qo, na wai beka ena matamata na gate ya. Voleka sara toka but steep. Ni veigauna kece o moce ni bogi, o na rogoca tu ga na wai. Drodro tu na wai. Drodro tu na wai. Ia gauna mo sa tu kina mo lai sisili, mo lai wai. O lako ga ni vale e liu, o sa sega tale ni rogoca na wai. Baleta na cava? Na vanua e rorogo tiko ya, e vovodea. Kila? Ni vovodea na wai, o na rogoca na rogo ni wai. Ia ni lako na vanua titobu, e vagagalu. Why? Because it's deep. You don't see the ripples and you don't hear the sound of water. Lesoni levu tiko kea, kemuni na lotu. Ni vovodea na noda veikilai kei Jisu, ni yaco mai na storm, o iko na yavavala vakalevu. O na veiciciyaki vakalevu. Ia ni titobu na nomu wekani vata kei Jisu, come what may, you will be at peace like Paul. Ena vakacegu. Ena sobuti iko tu na vakacegu ni bula. Ni titobu na noda veikilai veiwekani kei na Kalou. Dua tale, na, qo, qo, o. O koya na storm i liu kei koya qo, rau veisivi, tavale, rau veisivi ga na 6 na aua. O yau niu sa wilika tu, Turaga, na ka ni cava qo? O ratou na tisaipeli, me ratou sa vakamua tiko na waqa qo i Katara. O ratou na nomu experience, last night experience was very tiring, you see. O keitou via cegu. O keitou via cegu sara, sa rui oca sara ga. Sa kabasu na laca, kabasu na waqa. O keitou tale ga keitou sa kakabasubasu tu. Isa Turaga, me keitou lai cegu mada na dua na bara, vuniu mai me keitou cegu mada. Ia sega. Ni kila na italanoa, yeah? You know the story? Yeah. You know the story. Sa bera ga ni ratou sobu, sa tavaki iratou tale tu mai e dua tale na storm. O ratou na tisaipeli, o ratou sa qai via sobu yani, na sobu yani ni wawale. Rau sa cici mai, o rau na curumi i tevoro. Qai kaya na iVolatabu, e vuso mai na gusudrau. E dua ia sa bau raica e dua me vuso na gusuna? O yau sa ila na kameli ga da vuso na gusuna. E dua vei kemudou na tau era ni tovolea mada me vuso na gusuna? Io, sa vadomobula sara ga, e? Vakasamataka, qai tukuni, o cei o kemudou, ni kila na kena italanoa, tukuna mai o koya, na cei keitou vavakoso, vavalagi Legion. Au qai Google-taka, na cava baleta ni Legion? Legion means from 3,000 to 6,000 people. Sa rauta. Tavale, na vuaka e se dau cici waitui, tavale. O keda lako mai veikau, da kila na vuaka tu mai veikau, e? E se dau cici. The last place a vuaka could run to is the sea. Me sa cici waitui na vuaka, eda sa vakabauta ga, qo na effect ni Legion. Qo ira mada ga na vuaka na manumanu, sa lai yaco na vuaka me lialia tale, sa sega ni kila na vanua me ciciva. Ia o ratou sa qai via vakacegu yani na tisaipeli. Sa qai oti mai e dua na storm. Via vakacegu yani, sa vakatavaki iratou. This is even more fierce. Even more fierce. Au wilika na italanoa qo ena Spirit of Prophecy. O Jisu ga qai tu. Kena ibalebale au taro, i vei o ratou na talatala soqosoqo lotu? Cawaru, tavale i vei? I loma ni waqa tale. Rogoca, rogoca ra veiwekani. O koya na waqa sa kabasu. Rogoca, o koya na waqa sa ca. O ratou tini tani. Ni rogoca vinaka lewe ni lotu. Na waqa na soqosoqo lotu. Ke mani vakacava na kena kabasu na gauna ni storm, it's still a safe place for you and me. Levu na gauna sa rogoca vakaca sara na talanoa ni waqa qo. E levu vei keda sa biuta na waqa kabasu qo me ra lai vodo tale na so tale na waqa. Let me tell you what. Jesus is just sleeping inside the church. All we got to do is please wake up. Lord, wake up. I'm in trouble. Ia na matai ni cava? Waitui, okay. Sa bula rau na le rua, rau sa mai dabe, rau sa vakaisulu, rau sa qai tamata. Era marau o ratou na tisaipeli, oh yes. Ia, katolu ni storm within the next 2 hours. Loma ni koro. Where is our pigs? Who is this guy? Ha? Na tamata mai vei qo? Me vakatalai totolo, vakatalai. Qo na noda, this our livelihood. O keda da buli na vuaka, e cava na nomu o koya? Isa. Ni wilika na italanoa, era sa mai kerekere sara ga na lewe ni koro. The whole city came and they begged Jesus, "Please, can you depart from this place? We don't want you here." Kaya na yalo ni parofisai, o Jisu e vakarorogo, okay. Okay. Oti ga ya, muri tale yani o koya vakabulai. Muri yani o koya vakabulai. Turaga, can I come with you? Sega. Au sega ni kila na ka e solokakanataka o Jisu e daligana. They don't want me here. But please, can you stay here and be a witness for me? Page 612. Testimonies. Isa. Au sega ni kila vanua tiko na reference. Qai lai cowiri tale mai o Jisu dua na gauna. Cava sa yaco na koro ya? Wow. They rejected Jesus, but they accepted the message of Jesus through these two guys. Oh. You see what a storm does? Na nodra vakasama, o, keimami sa lusi, keimami sa nuiqawaqawa, sa oti ga, wawa, wawa vakalailai. Oti e dua na gauna lekaleka, qai basika tale, era sa lotu. Era sa lotu kece. Ena nodrau kaulotu O rau na lewe rua rau vakabulai qo. Au sa na kua ni wilika tale na Spirit of Prophecy. Let's look at another one. Na storm, se na cyclone, e va category. Ia? Ke category 2, e vakacava? Low. Qai lako category 3, category 4, category. Ni wilika na italanoa baleta na turaga qo, na storm se sotava. Na imatai mai vale ga. Do storms erupt in our own family? Yes. More often, yeah. Qo. O ratou na tuakana. O ratou na tacina. Dreamer. Qo, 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 iko. Me cava na kote fence qori. Favorite, iko ga favorite ga na ita vata kei na small storms. Oti sa lako sa lai via escalate vakalailai. O ratou sa lai veitalanoataka sara me sa cava. Volitaki, biu na ikeli, sega e dua tukuna sara me sa vakamatei. Sa toso cake na category. Sa sega ni qai tu ya. Sa 3 or 4. Toso, toso, bobula, Ijipita. Sega ni so bobula, sa biu o ta vata kei na, o sa vakaloloma sara ga. Toso cake tale na category. E? Oti ya, Potifa, oti Potifa, e? Lai beitaki koya vakailasu na marama qo. Isa. Vakasamataka. Na levu ni storm, na kena katakata cake. Na levu tale ga ni nona vukei koya tiko na Kalou me rawa ni yaco e dua na vanua. Na qai rai lesu kina o koya na qai vakavinavinakataka lesu na vei storms kece, na veidredre e a sotava mai. Au vola tu qo, 2 more years in prison. How come? Nanumi rau na lewe rua rau qai curu yani muri. O koya na butler, vata kei koya na, o ratou le best friend sara. Oti ya rau qai tadra, qai interprettaka o Josefa na nodrau tadra. O iko, o na lesu tale, you, to become, you'll get your job back. But for you, o iko na oti ga e tolu na siga o na mate. Qai dina. Sa qai kerekere o koya vei koya na butler qo. Isa, au kerekere. Niu sa suka, qai lai tukuna vua na tui, I'm innocent. Please, can you go and influence the leader, the king? I'm innocent. I did not do that. I did not commit that sin. Okay, I'll do that because, you know, a favor for a favor. E rua vakadua na yabaki, nona lai guilecavi koya tu na cauravou qo, sa dua na mosimosi. Gauna sa dau siga kina na vanua o Ijipita. Ko na tadra, tadra o Pharaoh, you know, the seven fat cows and the seven skinny cows. Nobody was able to interpret those dreams. Sa qai tukuna na cauravou qo, Isilei, au guilecava tu na cauravou qo. Kila ko na Iperiu tiko mai na prison. Ia, o koya sara ga tukuna vei keirau na ibalebale ni tadra. Me kau mai, o koya na vukei iko na tui. Kau mai o Josefa. That's why he was spent another 2 years. Oh, man. For no reason. Church, young people, those are storms. And when storm is created in our own family, it even hurts more, yeah? Mosi sara ga, mosi. Hang in there. God has a purpose for those storms. Oti na storm, ni kila na kena italanoa, oti kece na veika rawa ya. Yaco sara o koya me yacova na itutu cava? Prime Minister of Egypt. So remember, all those storms that you may be undergoing, God has a purpose. O Josefa ni gauna sa yaco mai na itutu qo, sa qai rai lesu o koya. Oh, thank you, Lord. Na storms kece qo e vakarautaki au wale ga ki na itutu cecere qo, meu mai lewa na matanitu qo Ijipita. So God has a purpose. All those storms that you face, how big or small, church, look closely. Masu, dabe vakamalua, rai lesu, taroga, cava e yaco tiko kina vei au na veika oqo? Na Kalou, na Kalou ena vosa vei keda. We do not know when the next storm will strike. If you think that the one that you're going through is bad, no. Prepare for the worst. I'm not discouraging you, church, but that's a fact. Kevaka sega o Jisu, na storms kece eda takosovi keda mai eda na bale. Se vakacava? We need Jesus every step of the way. We need His word every day. We need to be baptized by His Holy Spirit every day of our life. Me rawa ni vukei keda meda qaqa, me vorata na veitemaki kei na vei storms kece e basika vei keda. Okay, we just rush through this one. Okay, you know this. Talo qo, I don't know if you are thrown into this situation, what you will do. Au taleitaka wale ga na nodratou vosa na cauravou oqo. Tikina e 17. E? Oh, yeah. O Nebuchadnezzar, we have no need answer you on this matter. Qo sa tukuni kina me sa vakatakataki vakavitu. Hey, o kemudou dou lako mai vei? Dou sega ni kila au lewai kemudou. Oh, you are just slaves here, you are under me, you have to listen to me. Raica, sa na vakatakata qo dou na biu i loma. Qai tukuna o ratou qo, okay, your king, look, let's not talk about this. You're wasting your time. Kua ni kerea na lomai keitou. We have already decided. We are not bow down. We are not going to bow down. Se katakata vakavitu, se vaka-20, se vaka-70, keitou na sega ni cuva. Ena vakabulai kemudou na noda Kalou. We don't care. Even if he chooses not to save us, we are not going to bow down. You know? Na cava e mai cavuti kina na vosa oqo? Sa tiki ni nodratou bula na storms, ra veiwekani. They have come through little storms. Ke sa vukei iratou o Jisu ena ka lalai, na cava oqo? Na cava oqo? The same Jesus will stand for them in the bigger storms. Amen? The same with us. Kevaka, oh, Jeremiah 25:12. If you can't keep up with people who walk, how can you keep up with people on horseback? Koya na storms lalai dau sotava tiko oqo. Na vosa. Dua ga e cavuta mai vaqo na kemu vosa, sa bese ni mai lotu. Hello? Hello? Na cava na cala ni soqosoqo lotu? Tell me. Na cava nei Jisu? Tell me. Oh. Please. Go. I was reading this text. If you have run with a footman and they have wearied you, then how can you contend with horses? And in the land of peace in which you trusted, they wearied you, then how will you be able to do in the floodplain of the Jordan? Revelation 6:17. For the great day of his wrath has come. Who is able to stand? Io. Na cava lelevu sa bera mai, ra veiwekani, soqosoqo lotu. Cauravou kei na goneyalewa, au via vakamasu vei keda. Next time when the storm hits, don't run. Next time when the storm hits, don't pick your phone and seek sympathy. Okay? Next time when the storm hits, don't share. Because that storm is meant for you, not for him or her. Next time when the storm hits, talk to Jesus. He has the solution to your storms. Not the church, not your peers, not the church members, but Jesus has the solution. Yeah? Last one. Sobo. I would say this was a man-made storm. He made this storm for himself. You agree? Yes. Baleta na cava? Talaidredre. Yes. A tukuni me lai kaulotu. A tukuna o koya me lai sara ga i vavalutaki. Me lai vavalutaki o Ninive. O koya qai step. Yes. E? Dua tiko ke dau step taka na veilesi ni soqosoqo lotu? Dua tiko ke dau biliga na itavi? I'm coming home now. Yeah. Dua ke dau biliga, e solia mada veika. Sa wawa mada o yau, e? Na yacaqu se bera ni tokitaki mai, na qai tokitaki mai na macawa mai qo. You know, when we do that, sad to say, when we do that, o Jona sega ni kila na nona vakulubale, e lai nodratou wale na kai moni waqa ya na yasamu ni dawa. You see? Can you see the picture, church? When we disobey, when we do things that is not in accordance with God's will, when we think we are smarter than Jesus, you do not know that you are creating your own storm, and your own storm will affect the church. O koya kila vinaka sara tu ga na leqa, e qai lai moce, pretending to sleep. Kila sara ga o koya na ka e yaco tiko e cake qo o yau. Ei, o iko vakacava, i vei na nomu Kalou, masuta mada. Masuta mada. O koya tu vakalekalekataka, isa, au kerekere. Na iwali ni leqa qo au kila tiko o yau. O yau dro mai. Ia cava na kena iwali? Dou biu tu ga i wai. Dou biu tu i wai. Ha? Dou biu tu i wai. Ni da talaidredre, ni da vakaduiduile, Ni da sega ni dau talairawarawa vua na kaci ni Yalo Tabu na noda bula, tu vakarau mo qalo. You are in for a swimming lesson. Yeah? You are in for a swimming lesson. Ia noda tukutuku na siga levu nikua, ra veiwekani. Au sa sega ni qai veitabaka qo, Soni. I think I've got another one, but that's enough. Na vakalevu sara. Au sa nuitaka e vica na lesoni lekaleka tou vulica rawa. Qo nona masu o koya na Ketenika. Qo tale ga me dau noda masu ni dau sotava na cava. Jonah prayed to the Lord from the fish's belly, and he said, "I cried out to the Lord because of my affliction, and he answered me." All the while, while there was a storm, all the while while he was sleeping, all the while was in the belly of the fish, o Jisu e kila vinaka sara tiko na vanua e yaco kina na nona tamata. Se vakacava? O koya na ka ga waraka tiko, kaci mai boy, na isau ni masu sa tu qo. Okay? And God waited for this moment. Okay? He heard, and you heard my voice. You cast me into the deep, into the heart of the seas, and the flood surrounded me. All your billows and your waves passed over me. Then I said, I have been cast out of your sight, O Lord, yet I will look again towards your what? Holy, holy temple. And that's what storm does to us. Da vakatara na Kalou me da lako curuma eso na veika dredre me rawa ni matata tale vei keda kina na noda ilakolako. E? Sa dede beka na noda biuta tu na lotu. Dede tu beka na noda vakataratara tu eso na veika da sega ni tara. Dodonu me da tara. Waraka me liwavi iko e dua na cagi tokavuki. Sega me vakabalei iko, me vakamatei iko, me vakayadrata wale ga na nomu vakasama, so that you come back to God and to His temple. Qo na ka kaya na Yalo Parofisai. Those who are self-centered, self-sufficient, do not feel their need for searching the Bible, and they are greatly disturbed if others do not have the same defective ideas and see with the same distorted vision that they do. But who is guided by the Holy Spirit has cast his anchor within the veil where Jesus has entered for us. He searches the scriptures with eager earnestness. Qo na idrodro, qo na ivunivuni ni yaco mai na storm. Na vosa ni Kalou. O Jisu, na masu. These are all sure anchors, sure foundation in times of storm. Okay? When the scene of some conflict comes, we have learned the lesson of holy confidence, of blessed trust, and we place our hands in the hands of Christ, our feet on the rock of ages, and we are secure from storm, from tempest. We are to wait on our Lord. Jesus will be an ever-present help in every time of need. We need Jesus in storms, yeah? Let me challenge you, we need Jesus even now before the storm. Yeah? Tou sa sega ni qai wilika. Tu cake mai o Jisu. He calmed the storm. Jesus is the storm tamer. And Jesus is the storm calmer as well. There is no one else who can calm your storm and mine except Jesus. Cauravou kei na goneyalewa. Cava eda lako curuma tiko? Kerea na matasere. What? Some of us are going through our own individual storms, yeah? Dua na lotu e tu cake na mataka nikua, talanoataka tiko nona tauvimate. Da sega ni kila ni tu mai valenibula. Da sega ni kila ni siga tolu mai valenibula. Aisa. Vakavinavinaka vei tinai Damu. Tauvimate. O rau na talatala mai Kabulja, talatala Saili kei Radini. Au vakavinavinaka tiko vei rau na veivakalotutaki, veibogi rau lako tiko mai. Ia rau tauvimate. Rau tauvimate. Tukuna o talatala, qasenivuli. Na mate qo, e na lako tu ga. Sa na sega rawa ni da dabe tiko me da vakatara, me da vesuki keda na tauvimate. Eda sa na tu cake ga me da lako yani vua na Kalou. Some storms will try and hold us back. Some storms will discourage you, church. Please. Please, I pray. Take your troubles. Take your storms to Jesus. He is our present helper in every time of need. Au a kerei iratou na veitamani me ratou laga na sere qo. Rogoca vakamalua na qaqa ni sere. Au kila ni na veivuke vakalevu sara ena noda itukutuku ena siga levu edaidai. Vinaka tavale. The song that we will sing, for the sake of those who do not understand Fijian, it's an old song, but the message in the song goes in line with the sermon that we heard today. And the song challenges us to look to Jesus when we come through those storms in life. Sometimes we think that because we are in the church, everything will be plain sailing. This is the beginning of the storm. Satan will throw everything to you. But Jesus is there, as we've heard this morning, is waiting for us to cry to him. Na lagati vakaviti, sorry, we will sing it in Fijian. Ena draki kece ga, ena draki ga, ko na de sara. Ke ko tara ga na liga i Jisu. Ena draki ca, ko na de sara. Ke ko tara ga na liga i Jisu. Ena draki ca. Dua e tiko, you are undergoing your own storms at the moment. Qaqa ni sere qo e kaya tiko, ena gauna ni draki ca e dua ga eda vakanuinui kina, o Jisu duadua. And you want me to pray for you and to pray that God help you come through your storms. Please stand up with me as we pray. Na vakalevu, eda masu mada. Isa, sa dina Turaga, dina na qaqa ni sere oqo. Ena draki ca ni taura na liga i keimami. Ena gauna ni draki ca kei na cava, Jisu ga keimami vakanuinui kina. Ni rai sobu mai lomalagi neimami Kalou, ni kila vinaka na ituvaki ni neimami bula. Na ituvaki ni soqosoqo lotu. Kedra ituvaki na luvei keimami cauravou kei na goneyalewa. Ituvaki ni veimatavuvale kece. We are broken, Lord. We are all broken people because of these storms in life. Vinaka vakalevu nomuni vosa. Ke dua na ka me kauta lesu vei keimami na siga levu nikua, me kauta vata kei keimami, o i kemuni ga Jisu na iwali ni veidraki ca kece ga kei na neimami bula. Vosa kei keimami na nomuni vakacegu. Vakadeitaka tiko na loma i keimami, sega tale dua na vanua me keimami na lako kina Turaga, vei kemuni duadua ga. Vinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Keimami vakatusa tale. Ni vosoti keimami Turaga. Keimami sega ni kila ena gauna cava e sa vakarau tale tu kina na cava e tarava. Please, Lord, before we encounter the next storm, help us. Be with us. Comfort us. And bless us, O Lord. In Jesus' precious name we pray.